個人スモールの決勝の始まりです。さあ、オープニングに6億とトンネルの選択という出てきます。ですけど、うまく作るとそれをハンドリングしなくても意味が、今のオーバーのところに、74番アメリカです。まず失格組、ジャンピングの失格組から始まります。少しコントロールしました。こういう形にしたい。ハードル一周してきました。しっかりです。101番ラトビアです。ここはトンネル駅が当然出てくるんですよね。114スウェーデンです。ラインを作りました。ちょっとスラロームに引っ張られました。上からかぶせます。うまい。ケチカを使います。さあ、タイム面白そうです。どんだけんな。19アメリカのローラーです。こっち側を走って失格です。diváky, kteří přišli soutěž se skládá ze dvou běhů. Včera závodníci soutěžili v jumpingu, což je běh bez zónových překážek, a dnes v obráceném pořadí startují do finálového běhu agility. Vítěz soutěže zejde ze součtu obou běhů, takže závodníci startují v obráceném pořadí a teď zatím sledujeme týmy, které se včera diskvalifikovali. Tudíž nemají už šanci uspět v celkovém pořadí, nicméně může zabudovat aspoň v dnešním běhu. Ale čím déle budou závodnice startovat, tím bude růst šance na celkový úspěch. A dnes kategorie zprávy bude opravdu dramatická, protože máme 64 čistých běhů. A tím je v cíli v čase 4.
jak určitě chápete, tak úkolem každého závodníka. Takže prosím potlesk pro závodníka z jedné z nejdálnějších zemí z Chile. And for him, agility is real power. 21 番です。ルクセンブルクのフェルナンド・アイフス。2000年の世界大会ジャッジ。さあ、手を挙げるか。どうぞ。55フィンランドの兄です。
ダメだろう。ラインが悪い。巨人だ。スロバキアの巨人だ。33秒だよ、はい。スロバキアの巨人、33秒台が今までのベストラップです。このシーケンスの作り方いいな。Monika Setnická, Grace. Otto. Raket si mám. Tři ne. Upozornění pro všechny diváky, prosím vás, nepoužívejte plesky na focení, ruší toci, není to fér vůči psu, není to fér vůči závodníkům, kteří přijeli z velké dálky, není to zvykem, že by se na soutěži potilo pleskem, takže prosím, zákaz používání fotoaparátu s pleskem. A tím je v týdečka se 4335. Taky. 143ベラルーシのダリア・フェラルチとなってますね。大きくタイムロス。
jde o švédského Valhuta. No, しました。これはワンミスグループ？はい、ワンミス最後です。グループ最後の最終の8名で決まるね。カバリールキムチャールスパネル。ワンミスの最後です。Tento tým je první tým, který sledujeme dnes a zatím má čistý štít, nemá žádný trestný bod po včerejším čapníku. It's a first team without penalty pro městský čapník. No, from now on, all the teams start with a zero penalty. No, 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 ノーミスグループの2番手、標準タイムの設定がちょっと甘かったです。ノーミスが60頭出ました、トップとは7秒程度の差があるはずです。標準タイムをもう4秒ほど厳しくしてもよかったような気がします。ちょっと違う、多いですね。これで最後の新人賞の選びの選択カテゴリー、ブーマン。28番です。トニアです。このコースの標準タイムわかる？38秒か。ちょっとこれだと標準タイム引っかかってるな。109、あ、1個早く飛んじゃった人の人がいたら、その人から計算始まるの。
technická informace mezi týmy Běloruska, Irina, Bělkovič, Zvolí a Bůžka Czech, Smůl, bude zhruba dvouminutová pauza, kde je i little break in between the teams of Belarus, Irina, Milanovič, Slovenia, Bůžka Czech. ポルトガルのソフィアです。呼び切りました。複雑です。オーバーしてしまいました。しっかり。 オランダのパウラです。この人何番でやってるの？ ?131 オランダの。あ、2回目こんなに出てきた。あ、拒絶しちゃったんだよ。こんなに出てきた。ほら、この人。あ、これ書いただろ、ここに。 この人がジャンピングの50席です。まだ50人います。ここでしかし成績が出てきました。今のショットタイム何秒だった？合計取り。20番カナダのケリー。 Thank you.
ロックオフはどうもハンドラー前に来れないみたいです。それ一番成績のいい人はどこの誰かって書いとかないと。ああ、多分出てきました。A tým je v cíli s jedním obdobným časem. Chytu mačet. Hahahaha. お、上手上手。ロコブル、クラリティ上がってます。この人何番手？ジャンピングの46位です。この人ジャンピングのタイムは33秒ですから、まだ5秒程度ということがあります。うまい、このラインを作りたいですね。さあ、この人がトップいくんじゃないですかね。トップ入れ替わりです。何秒になった？118、リトアニアです。69秒。さあ、今までの総合のベストが69秒台です。残り45投を残して69秒。Na prvním místě Urška Krek, která právě proběhla před chvílí. Druhé místo Ivan Pardo Garcia. To jsou zatím jediné dva čisté součty. Pronoun can also see the complete results of jumping and agility on the website. The team is through. Scored number 27,
入れ替わらないの。86番オーストリア、86オーストリアです。Pozadí na prvních třech místech jsou štu Martina Konečná, Inč, Urška, Krek, Alu, Ivan, Pardo, Garcia, Anuka. The order of the first three places of the total is Martina Konečná and Inč, Urška, Krek and Lu, Ivan, Garcia and Luka. どこ？オーストリアです。3番もオーストリアです。入れ替わったんじゃないかって、入れ替わってなかった？あのオーストリアの人、ポリー、あと？ベルギーの不思議のおじさんです。はは、行っちゃった。ポーランド。Takže aktuální pořadí na prvních třech místech Světlana Kreslina a Kimi je první, druhá Martina Konečná a Nič a třetí Patricia Trinovská a Kimi. ジャンピングの37席、26の
どこだっけ、オーストリア、手が上上がっちゃったもんだけど、コンタクトの不安がある分とハンドリングが狂ってしまいました。うまいね、部分が上手です。うまい、いやあった一瞬迷ったぞ。お、生きてます、生きてますゼッケン8はハンガリーです。上から押してリアを押しました。こういうのは早いな、これでトップ入れ替わりかな。まあ、トップ入れ替わりだろう。な、今どこだったっけ。ジャンピングのトップになったのはどこだったっけ。ハンガリーが、33と残した時点でトップになりました。62秒、67秒か、まだまだ変わりますね。残り20分ぐらいかな、勝負。37です。チェコ。このマルティナ。丁寧に入れました。丁寧にロックオークに入れました。マスクの反応も硬いな。Martina se Spinek se zařadila na 8. místo součtu. Pozadí na prvních třech místech Jody Miro, Jonáš Sneuc a světla nakreslená čtvrtá Martina Konečná Stitch. The order of top three places on the total is Jody Miro, Jonáš Sneuc a světla nakreslená the third.
カナダのジェシカです。さあ残り30頭切ってます。
Inicjuje czas o 30:20. A Hank Postma z Doli se zařadil na třetí místo. Hank Postma a Doli takes the third place. さあ、残り22頭です。違うだろうが、ジャンピングの時に何秒差があったんかというのは、この人のジャンピングの成績と、ジャンピングで一番いい人の成績と引けばそんでおしまいだぞ。失格です。簡単な引き算だぞ。どこ？フィンランドのアンヌです。何席？21残り21頭。この人でジャンピングの時にトップと2秒程度の差がありますから、ちょっと弾いてて逆転は失格です。無理かな。ラトビアのスベトラA tento tým startuje z 19. pozice po jumping. さあ、jumping の19席です。そろそろ。そろそろ勝負です。完全にもう優勝争いになっています。35秒以内35秒以内、ちょっときついかな。この動きだと、どうかな。34秒だろ。こんなの？Na druhém místě jsou ještě hrozí Kevil, goes to second place in the total. Ten má, ne? Hej. Hajaj na, kdeče. Tak, ale kdeče, joji ní tam děla, kdeče. Hajaj, že? 31, ten má, kdeče. Jíra, kdeče, hajaj, že? Kdeče, vá... 9席です。トップに来るぞ。9席の犬がここで走ってます。さあ、来ました、来ました。28番ラトビアのルタです。17席、これは18です。18席、はい。さあ、ラトビアのラトです。この人何票出せばいいの？名前が名前なん名前じゃない、何票出せばいいのかって。18席32秒台、32秒台、かなり速いけどどうだ、いいんじゃない。17席です。チャンピングの17席です。番のアンジェラ、順番の、あWe'll be right back.
同着ジャンピングの17席イタリアのニコラ、はい、さあ残り16頭です。もう完全に優勝争いになってます。この人で32秒いくつ、失格してしまいました。です。53番はチェコです。さあ個人のスモール優勝争いです。さあこの犬でどうだ、アウトコーナーの中心で注目しております。132ジャンピングの15席イタリア、はい、手上がりました。6億の下り手上がりました。この犬で何秒だったの、この犬で何秒出せばいいの、しっかりもう、もう次の犬も計算しとけ。ジャンピングの14席スウェーデンの、まだ計算できない、さあ32秒91を切ればトップいきます。ちょっとシーソー硬すぎるぞ、あんだけ叩いてどうだ。ドイツのヒンキーです。ヨケテンプレー、セサシャスの3位ミスト、ヨケテンプレー goes to the third place。 ちょっとブレた、この犬で何秒、33秒05を切るとトップです。ライン8本でケチか使わなかった意味ないの。さあどうだ、最後さあ残り12頭、ロシアのエレナです。33秒05ならちょっと早ければいけるかな、ちょっとまだ無理か。現在のところトップにいるのはジャンピングの9席の犬です。デンマークだったっけ、デンマークのナターシャが今のところトップです。ジャンピングの9席です。順番の関係で先に競技してます。66イギリス、33秒06を切るとトップに来ます。33秒06、ちょっとこの犬のスピードだと苦しいかな、あ苦しい。デンマークのナターシャが今のところトップです。ジャンピングの9席、さあどうだ、タイム
さあ残りは10投です。スロベニアのスロバキアの巨人です。この意味で33秒24です。33秒は難しいな。どうだ。デンマークのナターシャも走ってるぞ。デンマークのナターシャが走ったぞ。それが。ゼッケンは同じゼッケン着てないんだ。ゼッケン100はデンマークのスザンヌです。スタートの場を引っ掛けてしまいました。もうこれでこの人亡くなりました。おかしいな。さっき30で走ったんか。さっきは31番でした。31番誰だよ。同じ人。はい、中朝で、うん。さあブラジルが6席です。ジャンピングの6席。33秒7だとそんなに難しいタイムじゃないですけど、この犬でどうかな。どうだろう。コンタクトの勝利だろうな。ちょっとこのだと33秒難しいんじゃないかな。ほら、104番5席か、はい、ジャンピングの5席残り5投です。残り5頭です。5席が2頭いたの。ああ、もうこれなくなります。ドコーグの下り飛んでしまいました。さあ、残り4頭です。今のところデンマーク、31のデンマークがトップです。残り4投です。ゼッケン1番スウェーデンです。最新の注意を払って、この辺でタイム何秒。33秒89。どうだ、このスピードだとちょっと33秒厳しいか、ギリギリか、かなり際どいタイムがあります。33秒8 89。
どうかな。33秒89、どうだ。33秒89、どうだ。どうだ。タイムが止まりません。35秒を超えてたそうです。ちょっといけない。Наступающий на этой заводке Роскомпрессия. Санси, これ2頭です。一番下じゃないよ。20席48番、ロシアのエレナです。さあ残り2頭、シーズン券がいますからもうちょっと数になってますけど、残り2頭です。30秒89、ちょっと30秒89無理だな。おお、そうだろう。30秒89引け。32秒57、ちょっと可能性があるな。もうこれ2と3の間で大きくタイムロスしてますから、ちょっと難しいな。さあ、ジャンピングのトップです。この人だけじゃないでしょうか、もう可能性があるのは。ちょっと松原君の犬でも逆転はちょっと難しいです。ジャンピング2隻の犬が 今現時点で総合トップにいます。こっちを回しました。そんなことやってる暇あるか、おい。何言って、あ、そうかそうか、え、30秒さっき あのデンマークのナターシャのタイムが3席で今32秒57か。それでもいやきついな。いいよ、この人は計算しなくていいわ、もう県内だから。松原君が評価してどうかなっていうところ。52席135番、リトアニアのアウスラです。A startující z 52. místa počátku. Já, svůj time načekal. Co 30秒で1位、31秒で2位、33秒で3位。さあ、個人スモールの最後の走者になりました、松原君。30秒台でいくとトップです。ちょっとジャンピングで差をつけられてしまいました。32秒で2席になります。33秒台で我が寄せてしまいます。3席です。間に合わせたな、直すの。いやちょっと33秒台どうだ。
Czech Republic champion, one ball, 32.85.